kokti salo Montri Bokrok Narendra Modi ni Mon ki Baat panda khanana thangai BJP ni adong rokno choprobjakmani party mungo choprobnai hinai siljajage khorok thamno romjakmani borhongkha Rintu Deborma Tapos Deborma tai Sotindra Deborma borno Romkha police tai apro choprobnai kwbangma tongphano khorok thamno romkha tai borno salthamni bagai khuai court bahaino rimando rohorka phiaba dorbanogo ti sajakmani yagulo khanangjak TIPRA mothani adong rok tini rally khlai khadumani phunukmha o khoroktam TIPRA mothani adong rokno yakarrani bagai tamni hinba o TIPRA mothani khoroktam adong aborok TIPRA mothani no phiaba borok o party mungbai kerengjak korei phiaba o party mungno tui BJP rok thangnani nai tongo 26 Asarambari constituency no seknani panchayat seknani tai o amchaini phanno naharna bagino omhai chukili sugai ereng ereng TIPRA mothano silchai tongo hnei TIPRA motha bai BJP alliance partner wngmani yagulobo kaisa bodol no majra berlai tongmani kok silchamung silchaka hnenyo kok silchawai tini khadumani phunugui himbotok khaiyaika o himbotok no kitingai kwbangma police Romjakkha hamia sidra party mungtang thung hnei phiaba dorbanok nokha saltamni bagi rimando rohmanno tajakliya o amchaini TIPRA mothani lukurok abogi borno yakarra nangnai ingyanke choba kotor wngnai hinyo khorangti salaimani kok thuma o party muno tui yaphang busuk sanani thangka hangke BJP bai TIPRA motha alliance partner wngmani yagulobo kaisa tai kaisa no ereng ereng kok silchalaimani bai bwskangni TTADC election no phan naharnani seklai mungono batailaijak hnai kok salai tongbai nukjak sijak lukurok phiaba omahai hapang bodol kaisa ni bisingo urumuru ungma bai monailai tongkha birodi bodol rok Congress CPIM rok oboni paithak kok tamu ungno taubo siako kebo phiaba hapang tui tongnai bodol ni bisingo no sakbai sakni bisingo nanglai sakno sabo kotor hnei saiyemani no mangpli kasai tongkha o mangpli ni bisingtei jodi sar o jelni hobe rimando hobe tinino jodi phiyokna kai jenggo tamo khaiman chini dolni sor theke chong naina yahachi chongkaje thanabo khogman ke chebo khoge maru chongrol min je aino manwino chongtine police rok ni besingo aino mani thon police rok no joto kichu khaiten nei police rok ni thani no chine aina poritor bochong o barricade no sabai khna ni chu coastal jagya tabu pachon jodi dagi khai o thanani gate no coastal khania o police khorok busuk tanga kaje sumaniwo sarkar ni ain sumaniwo sumchung ya phoro anti ya jat selapna na nani ni thang karon sarkar ni bisungtai chini borokno phiyogiri borokno bono thanamayo borok dine chungno dagabo BJP TIPRA motha phelai dinani bagai kabangna kok chawai manu kintu chon BJP bai chon kono phelai nani krai chon kaham kok chai tongo elakani BJP khai nai joto kichu neta netritwa rok bai chon joto na milto ini borok ni pottibato chon chaimanka elakani bagai borok hanya দুষ্কৃতি খেলাই tongo kaisa kaisa ni bosano drugs phole drugs আর ওই বিভিন্ন খেলাই গুল পথেও তুতলানা নাই মানে বাগে আমনি বাগে এলাকানি borok থাঙ্গি বান মানখানা আর TIPRA mothani borok খরচ চাপায়া সাই মানানি দরকার চন্দ্রত এলাকার প্রতিবাদ সমাজনী দরকার সাইয়া borok না চাইয়া ও যুক্তি দিনানি কবজা সঙ্গাবনি বাগে অবিক্ষোভনি সিংনি বিসিং পিজের চল তিনি কিন্তু সামুংতাং খালিগাই যত নতুন সাইমানো তাকুরা চিনি BJP ও সুনতাম খাইদং চিনি জনজাতি চিনি তাকো চিনি TIPRA সারক যে জনজাতি নি খাইনাই চিনি সামঙ্গ কেবেঙ্গো ও কেবেংমান বাবিনো তিনি চিনি TIPRA রাজ্য চিনি DC ইলেকশন খাইজা গিয়া ADC ইলেকশন লাই থাকা সময় লাই থাকা খাইজা গিয়া বনি যে এরিয়া ও নাই নিনি শহর এরিয়াও নাই নাকি গ্রাম পঞ্চায়েত এরিয়াও নাই নাকি তখন বড় কাম খাই সময় মতো ইলেকশন খাই সময় মতো ইলেক্টেড